Main lagi, kita kan udah lengkap. Tambah main. Kenapa? Hah? Nak bertaruh apa ini? Sabar, sabar, main. Sabar. Bola mudi, nah, ini SMS utang. Mati. Itu kata sebulan. Mainnya BK. Ini sekali-sekali kecil lah. Masih turun lah, salah. Masih turun lah. Jadi, angkat. Jangan, jangan takut. Ayah aku lah kalau itu dan Cetak bae, Bang. Oh. Cetak, Sabar bae, Kang. Pakai. Nah, nah, nah. Awas kaki. Oh. tim mengasuh tu. Au, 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 au. Bola pertama. Tiga terakhir. Pertama. Aku kurang langsung. Tapi belum tentu kau tahu tu galak. Tahu. Tanggung lagi tak masuk, ya. Tanggung malu. Waduh.